Хайырлы кез, хөрмәтле достар, һез ФО вакыты тапшыруын тыңлайгыз һәм карайгыз. Без һәр вакытта кыса тура эфирда эшләйбез. Безнең тура эфир телефоны үзгәрешү ди, 95-98-72, ФО калаһының коды 47, WhatsApp андары 937-34-24. Һездән шылтыратулар көтәбез һәм әлбиттә безнең темага кушылырга кирәк буласак, бүгенге безнең тема тәмле бишбармак дип атала. Динде бишбармак тәмле булмаһын инде бит. Бу инде без ашуга түгел, бүген төркем турында һүз йөртәбез. Бишбармак төркеменең без инде музыкантларын кунакка сакырдык. Колда булһа Васил Гафаров, хәерле кис һәм Ришат Рахимов. Һәм күңелдән ошо студияда күрүмә бик шатман. Һәм бишбармак төркеме ниһаят безнең студияда булуы минең өчен бер зур мәртәбә булып тора. Егетләр, бу Түркім, дұрысын айтканда, былтырғы элекке елдарды инде дер хилкетеп, бөтә булган дискотекаларды, бөтә булган әйтәйгенде, ниндәйгенә мәҗлес булмаһын, һезнең йырдарыгыз ишетелә башлана. Буга һез шатмы, юкмы? Әлбиттә, шуның өчен без ничә елдар эшләйбез. 5 ел безгә булып китте. 5 елдан күбрәк уже. Шул йырдар ашлай дип атылып сыккан өчен күп көз салдык. Бұл һезнең менә аңлатып үтәйек безнең телевизор караучыларга. Бу бит инде һезнең янлы тавышлы оркестр бит инде. Беренчедән бернинди дә электроника кулланылмай, шулай итеп мотор итеп торып аранжировкалар эшләп, тере тавыш белән һез концертлар эшләйһегез бит инде. Әлбиттә. 2005 ел булгас, 12нче ел дип алайык бит. Нишләп бишбармак? Бұл біріншіден ашу, кімдір, мәселен, икінсі исімдер алар? Оның қызық тарихы бар. Нешләп бишбармак? Бір яқта мына біздің бишбармак деген ілік фестиваль эшләнек. 200 түркімі болғанда, менің алдан өзімнің түркім болды, біз қостыммен рэп оқытырға. Шол фестивальға бишбармак деп исем қоштық. Біріншіден онда қонақта сақырылды Қазақстандан, Өзбекистандан, Түркменистандан, Казаньдан, то есть түрлі түрки халықтар келіп рэп творчествомен бөлі шайынлар көтіп тұралы. Яман көп фейдайық. Әйтірге көп бербей, яуыптаран көп әйтіргелмей. Шул мәлден алып, бір бармақ ол, бармақ, биш бармақ ол ұжы күс. Бір гәвесе хаң, ұжы күс бола, мүш бола. Шуна хамақ біз шул рэпті Ашлайды өзінің арала түрки халық арасында популяризировать түрісін, әлік шылайды ойдап сығарайын фестиваль. Немешләп хәзір мұна біз оркестрға бишбармак қоштық. 12-нче елдан біз үздіс бар, Мурат, Марсель, һәм мен. Біз Миранс ансамблінде эшләгәндә гел ол гитара менән, Мурат Кораймен, мен тубымен бірей коллективқа еніп кетәуді, көңіл асатырған. Бүтәлетір немешләп түркім асмайғыз. Шул мәртәбәне алып, үдәп йөрүнек ниндәй исем кушырга, ниндәй исем. Мен әйтәм, әйдәгез бишбармак кушып карыйк. Һәм монда әйтеп карайм, мына без бишбармак төркеме кеше килеп, нәмәккә нимәшләп, бауырхак түгел, җыгыры дип кушмайган. Шулай итеп, әйдәп кына ул бишбармак үзеннән үзе бер зур коллективка әйләнде, чөнки өс музыканттан безгә башка онда гитарист та кирәк, клавишник кирәк. Һәм башта төркем була торган. Түркім, бишбармак түркімі. Хоңынан біз бір концерттан қайтып келгенде мен егеттерге айтам. Немешләп біз өзімізге ситлік қоябыз, так скажем, рамкалар қоябыз. Біз бит профессиональный музыканттар, біз оркестровый музыканттар. Әйдәгіз оркестр деп қошайық. Бәлкі біздің коллектив зур болып, зур оркестр болып өсіп кетір. Ысымарғаны әдір, біздің коллективта 11 музыкант. Хәзерге мәлдә. Үзеннән бәләкәс кенә оркестр битендә. Бик шәп оркестр. Һәм бұл мин алдан нимә әйтергә теләйм, мин кире әйләнеп кайткым килә һезнең ошо фестивалегызга. Бұл инде фестиваль 10 ел элек үткәрелә торган. Ул вакытта әлбиттә рэп стиле бик тә популяр иде. Без ошны елдә штандарга йөрәбез. Әлбиттә, нисек тә булһа, калала караганда кем рэп тыңлай, кем рок тыңлай,
Асып күренә торган. Хәзер ул күренмәй. Хәзер, һәрбер кеше үзенең нәмәкә йырдар, кстати, күп. Хәзер бөтен йырдар доступны. Телефоныңа индең, таптың. Әлек без кассеталы тыңлай торган юк бит инде. Яңа кассеталар сака йөгереп барып һатып алгаң, и уны күсерә торган сол кассеталар ертылып юылып бетә торган. Һәм инде лак кызларның лагын алып, ябыштырып. Хәзер безнең ул нәмә доступный кеше нимә теләй, шуны карай, шуны тыңлай. Аманда ул төркемдәр элек бердән-берем генә була торган. Моны Рөстәм Гизотуллин там банаһы бар. Шулар менән генә яшәй торган. Һанырып килеп сыкканда Башкортстанда безнең там беренче рэперлардан шул без сыктык бит инде. Безнең популяр МЗ башта бар. Менә шул бергә башланды ул. Бергә башланып үсә башланык. Инсан бар инде, исләгән. Шулар бергәләшеп, бергә бер юлда барып, шундай без бөтәбез ошо рухлы яшәйник инде. Обязательно ейлер кирәк, һаван туйдарга барып бир. Без унда акча өчен ярдаманы, күңел өчен ярдамны кайтты. Шулай. Менә профессиональ музыканттар йыелган тегез бит инде теҙең төркемегездә. Менә мин мәсәлән Ришатты әйткәндәй, әгәр дә һанап сыгарганда 16 ел беләм икән. 16 ел беләм, менә хәзер һанап сыгарганда. Ришат һәр вакыттагыса гел без бер мәктәптә укыдык. Саксофонда уйнай торган. Бу инде тырышлык ошо төркемгә алып килгәндер дип уйлыйм. Тагыла, мин беләм, безнең Ришат хәрби дирижер икән, ивет. Хәрби дирижер булып эшләгән. Була дөрес. Хәрби дирижер булып эшләгән сактарың, хәзерге сактарың ниндәй дә бу тәэсираттар бармы? Ниндәй калды, мәсәлән, хәрби дирижер буларак? Ну, хәрби дирижер буларак ул унда һиңә вис әйтәләр нимә эшләргә. Унда зур начальниктар, һиннән киләң дә, һиңә уйларга түгел. Һинең өчен уже вис уйлагандар. Унда киләң дә, үзең эшеңдә эшләң дә, йырдар ядаң, унда хәрби йырдар шундай, рухлы йырдар. Ядаң да, все сыгыш яһаң. Абында гражданкалар сөйткәнсә улай түгел инде. Унда үзең ултыраң да, нимә эшләргә белмәйң. Каяктан барырга, каеннән тотынырга. Менә нишләп саксофон? Чөнки, мәсәлән, шул ук мәктәпкә укырга ингәндә, төрле бит инде профориентация үтәһең. Бунан тыш тәкъдим итәләр. Шул ук тынлыга, яисә баянга, без бит инде халык инструментарына дип әйтәйек. Нишләп саксофон? Чөнки безнең һин бит инде авыл балаһы буларак бит инде без бит инде күптәребез белмәйник нимәкә икән. Хатта бәлки мин дә уйлыйм, һин дә белмәгәнеңдер, нимә туба икән, мәсәлән. Миңа блокфлейта тоттырдылар да, мин уйнай башладым. Өфөгә килгәнем, миңа айтып, зур ултыргыз куйдылар да, өстенән туба ултырттылар. Һин уйнайың кеме? Әсәһәрән нимәшләп? Юның ирене зур дип әйтәләр. Все, һинең тормышыңда определили. Менә саксофон нимәсе? Минем дә шулай нимәләр алда асып караналар да, нимә өреп каралы тинләр дә. Все, саксофонда уйнайың тинләре. Шулай тормышта шулай определили. Һезнең әйттегез бит инде 11 хәзерге мәлдә музыкант. Кемдер? Безнең бер туба. Ну, коралдардан алганда, олар да бәлки күрәк, моны музыканттардан алһак, моны бездә гитарист. Исеме? Олег Трегубов. Урыс малай. Урыс малае безгә башкорт рухлы йырдарын яда, аранжировкаларын эшләм. Бездә бит һәрбер Ришат та яда, мин дә ядам, Олег та яда. Егетләр үзләренең нәмәкә предложениеләрен килә. Менә Олег гитарист, Марсель бас-гитарист. Марсель тоже мультиинструмент. Аккордеонда уйнай, клавишныйында уйнай. Без даже бер номер эшләнек, кызык. Бер бүләк дигән йыр бар. Бүләк әйтеп сәскер. Шул йырда бөтә музыканттар коралдар белән алмашынабыз да. Концертта прям алмашынабыз да. И бөтәһе төрле коралдарда уйнай. Мурат нәмәкә курайда гитара тотып ала, Марсель курай ала, шулай. Менә Марсель бас-гитарист. Бездә клавишник бар, Данил дигән егет, ул күрмәй, но бик талантлы егет. Уныга нимә әйтәһең, эшләй музыкаль яктан ул бик күп опытный дип әйтәгән. Тәҗрибәле без инде. Ханан курайсы егет, менә безнең Мурат, республиканың самый мощный курайсы дип саныйм. Барабанщик бар. Баян, менә труба, тромбон, саксофон. Тоже безнең духовиктар итендә Фәиз, Загир, Ришат.
Біздің еще онда еще бір трубач бар, Ильяс деген егет. Тромбон да бар шикелле. Тромбонда мына Загир. Загир Ласынов. Әйт уже. Загир Ласынов әменде Фәйіз Сабитов деген бірге оқыны, бір класста. Шунан, ну, Думбара бар, хуңанан Баяныла бар. Мынан біз, мына эфирда болғанда айтып қалайын, бізге баянист керек. Баянисттар келелі, әдгені ойнайдар да сығып кетелер. Бізді алдан шагивелі. Демек, достар, телек бұлға, құрматты достар, бишбармақ түркіміне қошылып кетем тегіз. Түркіміне түгілімді, оркестрына қошылып кетем тегіз. Әгер де баянда ойнай біле екен, матуриті, піліні қабыл Бізде хамақ безбашына егеттер бұлға келіп қошылып кету әлбетті мүмкін. Құрметті достар, біз енді тура эфирда ішлейбіз, біздің тура эфир телефоны өзгерішеді, 295-92, өфі қаланың коды 347, WhatsApp андары 297-30-40-24-24. Біз енді тура эфирда ішлейбіз, біз енді хава тұрышына көз алып өткенден, кері әйләніп қайтырыбыз біздің каналда қалығыз. С 14 февраля погода в Республике Башкортостан будет определяться областью повышенного давления. Ожидается переменная облачность, небольшой снег. Ветер будет южный, умеренный. Температура воздуха ночью будет -2,4, днем 0-2 градуса. Клиника микрохирургии глаза Ретина Плюс – новые возможности для вашего зрения. Современная лазерная коррекция зрения Relax Smile – отличный выбор для тех, кто хочет улучшить зрение, не меняя привычного образа жизни. Доверьте свое зрение профессионалам. Когда-то мы увидели перспективы там, где родились и выросли, и открыли здесь банк Уралсиб. С тех пор мы продолжаем воплощать перспективы. Тех, кто ищет дело жизни. Тех, кто не перестает учиться, и тех, кто видит красоту вокруг, где бы они ни оказались. Уралсиб. Перспективы там, где вы. В новогодние праздники хочется кататься на коньках, играть в снежки, колдовать на кухне. Но больше всего хочется... лежать на диване и смотреть хорошее кино. А теперь это еще и выгодно. Только в видеосервисе Винг вы смотрите кино, мы платим. Получите 500 рублей за любые 3 фильма. Поставишь следующий? Пультик подашь? Включайте праздники. Шулай деп, құрметті достар, біз енді тура эфирда эшлейбіз. Өфі вақыты өдекшін давам ете. Біз тура эфирда эшлейбіз. 295-92, Өфі қаланың коды 347, WhatsApp андары 297-24-24. Біз бүгін бишбармақ түркімі туранда өдертәбіз. Егіттер, сіз музыкаға несек келдіңіз? Мұна, мәселен, хина башлаусы болып, хинан башлап өтейік, бұл түркімдің. Етексігі бұлар. Етексігі бұлар. Менің музыкаға білігіз менсек, бала сақта 3 яш болғанма, 4 яш болғанма, әсейіміз авклуб болғанда, яңа ел вақытында айтқан, әйдәгіз кім сәхнаға сығып, ерлай, бәйей деп. Шуа кәнфи береді. Шулайрақ болғандар енді, шунан ислеп мені әйтілер енді, хин мана шунан алып бердіп бәйіп кеттің деп. Хәсіқ мағағы әдір олым сығала бәйей деп. Онда біз тумпаға шай шәлге түрілген, мейлі шапқыла тұрған, тыпырда баянес ойнай баштаға сығып кеткен.
Шунан алып мені конкурстарға алып бере баштаған ауылдардың ауыл арадағы ярыштары болады бәлеке сияқты. Шулай деп бәлки көргендер мекен. Мен 2 класста ауылда оқыдым, Көсім ауылында. Хоңынан Бұл енді Әбиәлі районы. Әбиәлі районында Көсім ауылында Тахир Көсімов біздің геройымыз сол ауылдан. Шул қонаққа баймаққа йөргәндә менің апам деп бізді апа тайдар. Олатайды. Но баймақтар олатайды. Кімдер аңланақ енді шан. Шул апам бізге предложил айдагыз говорит, Сибайда бар оқу йорты, музыкаль мәктәп, Өфе филиалы тип инде. Орта махсус музыкаль башлангыч мәктәп инде. Онда 3 класс укыйында и автоматически Өфөгә күсәһең монда. Өфөлә музыкаль мәктәпкә. Шулай мәктәптә мин дә укыдым. Һин дә укыдың, но һин Нәмәкәйгә киттең, Шымылыга. Evet. Мин ССМ шагалектем. Шулай, онда барып, мухинең музыкаль яктарында тикшерәләр, әйләндереп, ул процессты бөтәләр үтәшкеле, Нәмәкәй фортепиано басып карайдар, кулаң ишетәме, или аю баскан монда. Хуннан һине уже музыкальный коралдарга определяйтлар. Шул вакытта мине баянист дип әсәй биргән. Нимешләптер кемдер шундай үзенә максат алгандыр инде. Димәк, беренче класстан 3нче класска тиклем баянда уйнаган. Юк, мин беренче 2 класста укыдым авылда, ябай мәктәптә, ябай орта мәктәптә. Сибайга апаргас, мине беренче класска утырталар. 2нче класска, беренче класска, ну, Нәмәкәй. Онан 2нче класстан алып, мин уже Нәмәкәй укый башладым инде ошо музыкаль мәктәптә. Нинди коралда берен уйный башладың? Блокфлейта дип атала. Бұл инде Ирик Радикович. Ирик Радикович безнең укытучы. Без интернатта яшәнек. Ул үзенең таягын тотып алып килеп инәләр. Ул таяк Нәмәкәй хан хуга торган таяк була торган. Хуга торган түгел, достар. Бұл вакытта әйтеп куярга кирәк. Хан хуга торган таяк бөтәһләй исле ул шәп таяк инде. Шулай итеп, без Ирик Радиковичта шул блокфлейтага укырга өйрәнә башладык. Онан башка бит инде сольфеджиода укыдык, музыкаль яктардан блокфлейта лай беләкәс. Шундай инструмент. О беренче яктан һине тыныңды куя, икенче яктан Нәмәкәй нота укырга өйрәнәһең тизрәк. Монда Өфөгә килгәс инде һине уже мына тормышында инде коралда уйный, шул коралга һине ориентировать итәләр инде. Нисек уйлайһың, мына ошо мәктәптә укыган белем Өфөгә килгәндә укыганда нык ярдәм итте бит. Әлбәттә. Чөнки унда шундай көчле база бирәләр. Һәм хәтта мин үзем 9нчы класска килгәндә, Газел Мөхәммәдовка, мин шул база менән 1нче класстан 3нче класска укыган база менән 9нчы класска менә барып иттең. Барып киттем дип әйтәм, дөресрәк булыр. Ну шулай, чөнки баласактан ошны дөрес белем халанга, мен уйлайм, бөтә балалар Нәмәкәй тырышырак булмы, нисек белмәм. Менә даже тормышта ла караһаң, Нәмәкәй институтта укыганда һин мәктәп базаһын күрәк кулланаһың, монда һин уже үзең яшәргә өйрәнәң бит инде. Да һине бергәндә уятмай, бергәндә нәмәстемәй. Үзең бараң икән, һәйбәт укыйң, бармай икән, насар укыйң. Тормышка өйрәтәләр. Менә миндә бу музыкаль база менән тоже сәнгать академияһын беттем, потому что онда безгә еңелрәк булды. Тубала без думаю, безнең укытучы профессионал оперный театрдан Шарипов Урал Арсанович булды. Ул көчле тубис дип саныйм. Шулай тубис мен ул туба мен Мәскәүгә барып главный военный оркестрда хезмәт итеп кайттым. Парадта ла булдым. Менә һиңә килгәндә, һин 5нче класска укырга килдең. Һәм беренче тапкыр күргәс бу инструментты менә безнең алдыбызда ята ул. Күргәс нимә уйланың? Нисек өйрәнәм икән типме? Юк, мин саксофонды белгәйнем. Ул инструмент бар тип. Адак миңа әйткәс, мин вообще күңелле булып китте. Чөнки, бөтәһе саксофон ярата. Саксофон тавышын, саксофонның йылтыравын, шуңа мин шат булдым ул инструментты күргәс. Моның клавишалары күп шул. Бер күргәс, уны уйлайм, кайда басырга икән тип. Кешеләр дә концертларда басу гына түгел, анда бит өрергә кирәк. Мөмкин буһа, әйдә, без аны биш бармакта ише ыргып бейеп йөрергә. 2 сәгать ыргырга кирәк. Бәлки без аны ишетеп карабыз, сак кына. Бәлки берендә бию көеме, ниндәй дә булса,
Үҙеңә яҡын булған көйҙө. Кстати, бишбармакка килеп, Решат бейеү көйҙәрен шәберәк уйнай башлады. Әйеме? Бына. Шундай. Үҙе Үҙе уйнай. Үҙе уйнай. Әйе. Өргә генә кәрәк, дуҫтар, үҙе уйнайтылар. Шуға, әгәр дә балаларығыҙҙы бирәм тиһәгеҙ, бер ниндәй инструментҡа мотлаҡ рәүештә саксофонға бирегеҙ. Әйе. Ул самый популярный инструмент беҙҙең Әйе. бөтә илдә. Тубала. Беҙҙең егеттәр уйнағандары булды һәм тубаның миңә һәр ваҡыттағыса тауышы оҡшай торған. Был инде оркестрда ла бөтә булған оркестрда йәнләндереп тороусы мин шул тубалар тип уйлайым. Шундай зур беренсенән һәм ниндәй дә буһа аппаратҡа оҡшаған бит инде. Һәм егеттәр ултырып алалар, самауырға ултырып алалар, рәхәтләнеп тороп уйнайҙар, әйбәт. Беҙ бит инде тағы ла кире бишбармаҡҡа әйләнеп ҡайтҡанда, хәҙерге мәлдә 11 музыканттан да күберәк булып китте тегеҙ бит инде. Иң беренсе йырҙарығыҙҙың береһе, ул да булһа бейеү, бөтә алдан әйтеп үттем бит инде, ныҡ таралып китте. Мына, унан алда булды бит инде беҙҙең Алтынай Валитов манда бергә йәй тигән булды. Унан алда булды Алға тигән бит инде. Мына бейеү көйө күптәренә, мына төрлө мәжлестәргә килеп инде ята һәм бөтәлә дәррәү бейеп торып эшләй. Беләм, был автор йыры бит инде. Һәм эшләгәндә үҙегеҙ ниндәй процесстар үткәрҙегеҙ? Мына мин һөйҙә үтәм, мин үҙем музыкант булғас, төрлө банкеттарда эшләйем, диджей булып эшләйем, музыка яҙаһың үтендә. Һин ондай мәжлестәрҙә булғанда, музыка ҡуйғанда беҙҙең башҡорт эстрадаһында ошондай күңелле йырҙар етмәй, ысын әйткәндә. Мына ысын күңелдән елтерәтеп, бөтәһе ошолай моңло, какой-то умеренный йырҙар. Беҙ торалармы, беҙ бер икенсе йырҙар ҡуйһалар, бейеп алдылар да, беҙҙең йырҙарға әтәйәрәк китте. Шунан алып, минең башта ошондай уйҙар постоянно булды. Мурат, беҙ бөтәбеҙ кәңәшләшеп, ниндәй йырҙар эшләйбеҙ? Һуңынан үҙебеҙҙекен генә эшләйбеҙме? Һуңынан уны популяризировать итәбеҙме? Һуңынан ул нәмә беҙҙең уже бер нисә направлениеға әҙләнде. Бына бишбармаҡта направление бар авторский йырҙар, уны который беҙ үҙебеҙ яҙабыҙ. Һуңынан Ҡурайҙы обязательно популяризация, төрлө музыкаларҙы, боронғо башҡорт халыҡ көйҙәрен формаһын боҙмайынса, оҙон көйҙең современный көй эшләп, йәштәргә сығарға. Сөнки йәштәр тыңлап уны, современный берәй йыр тип уйлайҙар да тыңлайҙар. Аңынан соҡоп ҡараһаң, боронғо башҡорт халыҡ йыры була. Иптәп кенә нәмәкәй ырғытып ҡуяһаң, йәштәр неосознанно уны үҙҙәренә аласаҡтар. Һуңынан беҙҙең бар еще кавер яғы. Кавер йырҙар, ул хәҙер мына ул нәмәкәй түгел, бөтә ерҙә популярны. Һәр ҡайҙа ҡарама, бөтә тере тауыш төркөмдәр, улар кавер уйнайҙар. Үҙенең йырҙарын яҙыу тоже бер яғынан уның ауыр яғы бар. Но беҙҙең йырҙарҙы алғанда, башҡорт йырҙарын алғанда, унда төплө, мәғәнәле, хәтәр йырҙар бар. Но ул йырҙар үҙенең тормошон йәшәп бөтөп барған һамаҡ. Оларҙы мына элекке плюсовкалар һаман ҡуялар, хәҙерге бит инде технологиялар үҫкән. Хәҙерге талаптарға яуап бирмәй. Тауыш та төрлө икенсерәк сыға. Ул бында ҡуйһаң даже, так скажем, не качает. Ә беҙҙең задача был должен да маҡсат төплө, сифатлы итеп эшләргә, бейеүгә килгәндә, мына нисек мин уны эшләнем. Беҙ уны беренсе алып уйнай башланыҡ та, надо яҙып бөтөргә. Юлағайға барып мин әйттем, Юлағай, мөмкинме һеҙҙең йырығыҙҙы алау? Тиҙ генә һөйләштек тә, онотолды ул нәмәкәй, аңғармай ҙа ҡалды шикелле ул. Һуңынан думаю, надо икенсе төрлө эшләргә. Барып, мин студияға ултырып, уны вис яҙҙырып бөттөм, эшләнек. Һуңынан Юлағайҙы саҡырҙым, әйттем, Юлағай, ҡарәле тимен. Ҡуйғайым, Юлағай үҙе бейеп китте. Ҡалай шәп эшләгән, һәйбәт. Мин әйтәм, мөмкинме беҙ уны сығарабыҙ? Әлбиттә сығар ти. Менән шулай итеп, хәҙер беҙҙең мәжлестәргә яңыртылған бейеү көйө бар.
Біздің видеолар бар, мүмкін ба шуны қарап өтейік. Бұл енді бешбармақ бейеу деген ер. Рахатланып тұрып бейдер. Мүмкін ба? Тыпырдатып бір бақпағас бейі бұламын не йол. Тыпырдатып бір бақпағас бейі бұламын не йол. Үйрәкті яндырмаға сүйі бұламын не йол. Үйрәкті яндырмаға сүйі бұламын не йол. Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Әйдіңіздер түрік. Бейейді, аяқтарым талмағын. Бейейді, аяқтарым талмағын. Талха аяқтарым өкініске қалмағын. Талха аяқтарым өкініске қалмағын. Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Бейе дұсын, бейе өңді көрейім. Бейе дұсын, бейе өңді көрейім. Бейе өңді көрейім, да хүйгенімді берейім. Бейе өңді көрейім, да хүйгенімді берейім. Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Ахадыр, Ритайым! Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Әтстридәріттайымда, әтстридәріттайым. Әтстридәріттайым. Мұна шындай шәп ер һәм мен өзім диджей боларақ бұл ердарды біз қоланабыз. Сын көңілден рәхәтләрін тұрып, қатта ашап ұлтырған кіші бүті әйбірдерін қалдырып, югіріп берге сыға. Бұл меніңсі шындай зор іштір деп білейім. Сүнке бұл айтып ер сығару, әлбетті бірісінен қиын, екіншісінен халықтың дәртін білерге керек бетінде. Әлбетте, бұның яғы үші біз тері тауыш яздырады. Біз оны ұлтырып қына студиялады, компьютерда ғана яздың да сағардың түгіл. Әр бір музыкант мұнан ұлтырып репетировать, әр бірінен нота языла. Мұна партитулар язуы бек қиын бекенді. Студияға келебіз. Оны әр бір мелочын разбирать ішлейбіз. Сөңке көңілге дөріс етіп енер үшін, несек ауыр етіп бір енеме ойдап сығарға керек ме, оны ябай тәң, ябай неме ішлер үшін, Мне приходится зур эшләргә. Хатта мына ритм буенча бит инде. Ул бит инде үзе кешене танцполга яһә кемдер мәҗлесләрдә турып бергә. Хөреп сыгарга. Дөрес. Алдан әйттек бит инде 200 булган сакта һез рэп стилендә эшләнәгез. Рэп стилендә эшләгәндә әлбәттә рэп стиле һәм хәзерге стилдә алып караганда улар күк менән һава күк, ер менән һава күк бит инде. Bir stilden ikisi stilge көсеу қиын болды ма, yok mu? Мына 200 менен біз түркімен болышқанда біз мен мәкте институтта оқыдым бит. Онда все равно параллельно оркестрда ойнап берейін, оқып берейін, ішіңде ішлеп берейін. А мен еще ішке түштім, онда лабораторияға, компьютерный лаборатория бар. А онда бірнеше компьютерлер тұра. Бұнда біздің мақсат нендей болды. Компьютершік болып ішлеп берейін. Кескәһен біз инеп музыка язабыз, биттар эшләбез. И безнең шуны гарнитура була торган микрофонның, скайп аша һөйләшә торган. Шул гарнитурага тавыштар яздыра торган, шул йырларда сыгара торган. Шуннан музыкалык мине бер вакытта калдырманы. Ондай уйдар, мен уйдайм, онда любой музыкант хаялана үзенә беренде зур оркестр эшләргә, ансамбль эшләргә, чөнки нисәгендә профессиональ музыкант булды. Барып ябай гына эшкә ултырды, көн һайын йөрүшендә белмәйм, бәлки мин шулай уйлыйм, но моны безнең әргәлә йыелган егетләрнең бөтенлегендә нәмәкәй ярыгы талпынып тора шундай үзенең коллективы буларга, ашы яраткан эштән үзеңә эш эшләргә. То есть, уны мен хәзер без әйтәйек, аксала эшләйбез. То есть, ул безнең эш. Без уныга уже ябай гына теге моны күңел өчен генә дип уйламабыз. Эш өчен эшләйбез. Кеше халык өчен эшләйбез.
ол һиңә нәмәкә һин көс бирәһең, һиңә ул кире кайтырга тиеш. Биш бармакта бишергә ит алыр керек ти. Камырып басыр керек. Хатын камырды басак, ол камырды басыр өчен хатын да асрар керек. Мин да оркестрда асрар керек. Монда бөтәһеле менә шулай. Ал оркестрга ул бөтә менә оло егетләр без уже менә 30 бөтәбез бастык. Кемдер уже 30дан ашты бит инде. Без уже яшь егетләр түгел дә инде. Студент вакытта хәтеп дискотекага Фәтих үткәрәле дип йөрмәйбез инде. Бана бик һәйбәт булды. Шуга әйтәм, шул без уны эшкә әйләндердек. Моны хәзер бөтәһеле нәмәкәй. Бу якка карай эш хәмәг итеп, и һәрбер менә егетләргә алганда гаиләһе бар. Кемдер нәмәкәй үзенең гаиләһенә ярдәм итә, әсә таһына ярдәм итә. Шулай итеп без уны бәләкәс кенә ул бер яктан бизнес. Мына һеҙҙең планда бармы Бишбармак оркестры беҙҙең республика буйлап гастролдарға сығыу? Әлбиттә, быйыл беҙ Башҡорт дәүләт филармонияһы менән беҙ договор подписали о сотрудничестве. Беҙ филармония беҙгә гастролдар ойоштора. И мына Пушкинский карта бит һәр ул, ипалары менән генә үтмәй, бик популяр да, и ул госучреждение. Шуның өсөн беҙ филармония менән сотрудничество эшләнек. Хәзер улар беҙгә Башҡортостан буйлап ҙур гастролдар эшләй. Мына киләһе беҙҙең выезд дип әйтәйек, гастролдар 17-һе беҙ Көйөргөҙгә барабыҙ. Көйөргөҙ районына? Районына, 17-һе. 17-һе. Дуҫтар, мына кемдәр Көйөргөҙөнән беҙҙе тыңлаусылар, был йома барығыҙла көтөп ҡалабыҙ. Оркестр Бишбармактың концертына. Буш ҡына ултырып ҡалмаҫығыҙ. Обязательно. Беҙ унда дәрт, күңел асып, балалар ҙа беҙҙе ныҡ ярата. Әлбиттә, балалар ярата. Нимә өсөн беҙ улар ултырып ҡына концерт ҡарамайҙар. Беҙҙең алда сәхнә вис тула балалар менән. Мына Бишбармак төркөмөнә һин нисәнсе йылда килдең? Килеп ҡушылдың? Әле бер йылда булманы мин Бишбармакка килеүемә. Ана һеҙ күрһәткән видеола мин әле сәхнә аҫтында тора инем. Беренсе фанат һәм фанаттан һуңғыра әйләнеп китергән. Вообще беҙҙең ҡыҙыҡ тарих ул. Мына Ришат бит профессиональ музыкант. Ул военный университетта уҡыған. Ул крутой бас-гитарист, гитарала уйнай, саксофонда уйнай. Уның диджеридуһы бар, ошондай оҙон бер торба африканский. Бөгөн беҙҙең студияға һыйманы, беҙ шуға индермәнек. Шуңа килмәм. Һуңынан мин мына Мәскәүҙән хеҙмәт итеп ҡайтҡас, ошо коллектив тураһында уйлап йөрөгәндә, мин социаль селтәрендә ултыраһың бит инде, ҡарайым, мин Ришатҡа подписан, ҡарайым, вот крутой музыка, вот классно, тип үҙе. Хәҙер уйлап йөрөп ул ваҡытта заманда уйнай. Заман төркөмөндә уйнай. Ул музыка яҙа бит. Мин уйлайым, вот беҙҙең коллективҡа шундай музыка эләгеп китһен. Һуңынан мына Зайнидин менән йөрөгәндә мин Ришат менән танышып алдым. Беҙ Загир менән һәйбәт аралашабыҙ. И мына беҙҙең концертҡа Ришат килеп ҡарап китте. Һуңынан беҙгә ҡаршайҙы. Егеттәр яман хәтәр. Һәм бер йыл үткәс, беҙ 6 апрель былтыр концерт ойошторҙоҡ та, и мына духовиктар, музыканттар алышып тора ҡайберҙәр. Беҙҙең основной егеттәр мына Марсель, Мурат, мин, Олег, мына хәҙер Ришат беҙҙең дип уйлайым, сөнки мына бер йыл тулып килә, ихлас эшләйбеҙ беҙ. Мына основной егеттәр, ҡалған музыканттар һәйдеп килеп тора, кидеп торалар. Сөнки шул ваҡытта мына саксофонист булманы. Саксофонист кәрәк ине, ул ауырынымы нимәләр булды. Һуңынан Ришатҡа шылтыратам да әйтәм, Ришат, хәлдәрең нисек? Һәйбәт. Әйҙә беҙҙең концертҡа килеп уйнап ҡына кит әле, ти. Бына беҙҙең бер 3 көн репетиция бар. 40 йыр бар, ти. 4 сәғәткә беҙ Ошонда саҡырған артистар менән булған. Театр артисттарын, эстрада артисттарын саҡырып, уларҙың йырҙарын эшләп, 42 йыр булған. 4 сәғәт концерт йыйылып китте. Онда Гөлсөм Бикбулатова, Азамат Гафаров, Венера Гайкамалов, Хасан Усманов, бөтәһе оҡшай. Аларға музыкаларын беҙ яңырттыҡ та. И шуларҙы уйнар кәрәк. Мен әйтәм, беҙҙең 3 көн репетиция бар. Беҙҙең уйнайыңмы тием.
Әйдә, тип килеп. И шунан башланды беҙҙең. Күп ойламаным инде. Мына Әйдә 22 тиленә трубканы алды. Был нимәгә мин язылдым икән дип беләм инде. Шулай да беҙҙең мына 22-нче ел беҙҙең самый плодотворный ел булды дип әйтә алам. Сөнки былтыр беҙ 3 мәртәбә Мәскәүгә лә барып ҡайттык. Һаван туйында ла булдык, Коломенский паркта ла, сығыш яһына бына ул Ҡыҙыл майҙандың эргәһендә бар. Онда Зарядил. Онда артта Ҡыҙыл майҙан, Спасская башня фестивале бара. Беҙҙең егеттәр онда духовиктар уйнап йөрөй. Беҙҙең мында концерт бара. Һуңынан егеттәр шылтырата кирд. Беҙ мына торабыҙ ти, һеҙ бишбармаҡ йырҙары ишетелеп тора ти, беҙ бөтәбеҙ бейеп торабыҙ. Күрәгеҙ, Мәскәүгә барып, һуңынан көҙгөһөн барып, беҙҙең йәштәр өсөн клубта концерт эшләп ҡайттык. Унан башҡа төрлө республика төбәктәренә барып ҡайттык. Балалар өсөн күп итеп концерттар эшләнек. 22-нче ел беҙҙең һуңынан беҙ клип төшөрҙөк йәйгеһен, йәй тураһында. Ул йәй тураһында беҙ майҙа ғына күрәбеҙ. Ну, йәй башланыр унан, сөнки ул йәйҙең тоже үҙенең тарихы. Һуңынан шулай беҙ... Был популяр йырсы кем менән? Алтынай Валитов менән. Алтынай Валитов менән. Мин тоже уны алты саҡырҙым, шылтыратам да, говорю, 4 нәмәкәй стольчка яҙали, говорю, беҙгә ҡыҫылып китәм. Әйҙә, яҙҙы ла, шулай итеп беҙ уны менән йыр эшләнек. Мына хәҙер ысын ғына әйт, һин үкенмәйһеңме беҙҙең мына ошондай Бишбармаҡ оркестрына килеп ҡушылыуыңа? Юҡ, үкенмәйем, сөнки тормош бит ул, шулай бара. Мин Зәйндин менән эшләгәндә, мин уға әйҙә тере тауыш эшләйек тим, әйҙә тере тауыш. Ул хәҙер генә эшләй башланы. Но мин ул тере тауышты һағындым. Музыкантский ошо нәмәкәй вайб дигән инглизсә вайбын мин һағындым һәм миңә бик тә күңелле. Тимәк, Бишбармаҡ оркестрында һиңә бөтәһе лә оҡшай. Миңә бик оҡшай. Бишбармаҡ оркестры ғөмүмән әйткәндә һиңә нимә бирҙе? Миңә нимә бирҙе? За год что? Миллионлап аҡса бирҙе. Беләгеҙме нимә бирҙе? Минең эсемдә ошондай ҡотом бар ине. Ошолай бейеп, ырғып, еще саксофонда уйнарға, рух күтәрергә. Был егеттәр еще уны 2 сәғәткә һуҙырға була тип миңә аңлаттылар. Шуңа, ну, мощ инде. Шулай, мына күп кешеләр, беҙ музыканттар килеп тора, китеп тора тип әйтәм бит. Беҙҙең менән Роберт Хәмидуллин да эшләп китте бит. Ул беҙ уныға бер нисә йыр яҙҙык, 4 йырын эшләнек. Ул беҙҙең менән беҙҙең кавер йырҙарын йырлап йөрөнө. Һуңынан ул ошондай нәмәләр килеп сыҡҡас, ул беҙҙең төркөмдән китте тип әйтергә була. Но яңыраҡ концертҡа сыҡҡарга ихлас күңел менән килеп йырлап китте. Һуңынан хәҙер беҙ һөйләштек, что мына ошондай ҙур концерттар булғанда ул беҙҙең менән килеп йырлап тора. Бергә эшләйәсәк һәйбәт. Әлбиттә. Ул мына Роберт китте лә, бүтән уны күрмәй, ундай булмай. Беҙ шаяртабыҙ, ул декретҡа китте тип. Декретҡа китте тип. Уның бәләкәй генә балаһы туйылды. Тыуҙылай. Беҙ шаяртабыҙ, декретҡа китте тип. Ришат килгәндән һуң күп кеше әйтә башланы, что мына бәләкәс кенә һеҙҙең төркөмгә биҙәү тип. Ул беҙ уны икенсе төрлө аңлатабыҙ. Мына әйтеп әйтмә, Бишбармаҡта төрлө ите була. Онда Марков була кәрәк, кешерелә кәрәк, онда төрлө приправалары кәрәк. Мин һәр бер егеткә шулай итеп әйтә алам, мына беҙҙең егеттәрҙән, беҙҙең ҡурайсы ғына ниндәй, Мурат Джанизаков итендә. Нисек уны ҡурайының зыңғырҙап тора. И техникаһы. Бейегәндә һин ҡурайҙы тыңлайың да һинең тәнең буйҙап ҡырмыҫҡалар йүгерә башлай. Ул бына Ҡырмыҫҡалы районы егете. Тимәк, һин оркестрның ҡорото булып тораһың инде, бит? Шулай. Тип әйтәк дөрөҫ булыр. Бынан тыш, тағы ла иң шәп инде дискотекаларда һәм инде төрлө сараларда ныҡ ҡабул ителә. Ул да булһа Бишбармаҡ тигән йыр. Бишбармаҡ тигән йыр. Шул Бишбармаҡты бәлки беҙ бит инде тура эфирҙә эшләйбеҙ, тере тауыш тиебеҙ бит инде. Бәлки шуны йырлап үтербеҙ, мөмкин булһа. Йырлайбыҙ. Мин һеҙгә бәләкәс кенә тарихын һөйләйем дә, нисек килеп сыҡты ул йыр. Мына Бишбармаҡ беҙҙең оркестры килеп сыҡҡан, беҙгә презентационный йыр кәрәк ине. Беҙ мына банкеттарҙа эшләйбеҙ, мәжлестәрҙә эшләйбеҙ дип әйттек бит инде. Мына һин Кавказдарҙы ҡарағанда, улар үҙҙәренең йырҙарын ҡуялар ҙа и шашлык сығаралар бит, матур бит.
Біз бұнда бешбармақты сығарыр үшін мотор етіп, біздің мұна әбелді табақ менен сығаралар. Кімдер зор тәрелкелер мотор етіп халынған халма иттені. Шының үшін біз ұшында презентационный ер яздық. Хүздерін Марсель Мухамедянов yazdı. Музыкаһын мен яздым енді. Мұна ол несі келіп сағат түнгі үсті келіп тұрдым да айтып. Студияла тезген музыкаһын яздым да Марсельға шылтыратам. 1 сағат бойы оның аңлатам. Несінде ер болырға тәшті. Марсель бірнеше күнден менің кереге берді. Мұна ұшылай біздің тәмілі ер келіп сықты. Бешбармақта тағыла өстіп, бешбармақ көйінде өстіп. Ол көй түгіл бейеуі. Бешбармақ бейеуі бар. Әлбетті ол бұлырға тәйіш. Сөнке, мұна айта өтіп, яштар өсін. Ол яштар өсін, яштар ұнытмаған өсін. Онда ердарды, көйдерді. Мұна современный ерға хен халықсан приправаған қошқан, ұшындай тәмілі ер келіп саған. Бәлкі иштірі өтірі. Әлбетті айдаға. Шуады, құрматты достар, бешбармақ ері тура эфирді тері тауышқа. Кеттік. Тәмлі бешбармақ. Біргәлі қазір ердайлар. Шәжәрімді әттармақ барына шаға бешбармақ. Ауызы тәмлік тұрып, елләмі алып тұрып. Ауызы тәмлік тұрып, елләмі алып тұрып. Ауызы тәмлік тұрып, елләмі алып тұрып. Молодцы. Мұна шындай шат бері болды. Бешбармақ, әлбетті, мен тыңлап ұлтырғандала,
әлбетте ашар алдынан иң беренче көз тоту керек. Матур итеп бәйгәндән соң рәхәтләнеп торып бишбармак ашарга мөмкин. Шулай да хөрмәтле достар, без инде туры эфирдә эшләбез. 295-92 факаланың коды өстендә 47. Бүген бездә бишбармак төркеме. Бишбармак төркемен әлбәттә һин аңлатып үттең бит инде. Бу инде бишбармактан торган һәм бөтәһендә кушайхан. Көз һәм көз була дип әйттең бит инде. Банан теш. Мына музыкантларга тукталып үтәргә кирәк дип уйлыйм. Ниндәй музыкантлар эшләй? Был курайсы турында әйтеп үттек бит инде. Муратман без күп көз халдык уны эшләргә. Без чөнки ни күп сәгатьләр юлларда йөреп, шуның турында һөйләшүләр, төндәре буе йокламау, һин үзендә уйлап атта, һин монда уйланаһың, нисек йөргә, нисек ул бит хәзерге менә музыкантларга килеп әйтһәң, әйдәгез егетләр безнең төркемдә уйный дип әйтһәң, бөтәһле уйда хәзерге менә заманы аксага нык бәйләнгән. Улай гына һиңа эш ярай, эшемне ташлайм да хәзер бишбармагы киләм дә уйныйм дип бергәмдә. Монда әйтәк, уларны кызыксындыру, уларман күп сәгатьләр буе аралашу, мана нимә өчен бу кирәк, кемдәр өчен бу музыканы эшләйбез, киләсәктә нимә көтәбез, уны аңларга тиештер музыкантлар. Шулай да без яйдап кына, мына гитарист, урыс егете, әйтерһең бит. Ул уйламай мына мин музыкант Олег Трегубов. Настоящий урыс егете. Онда барһаң, бөтә гаилә урыстар. Асын барлыгында ул музыкант. Музыканттың национальности юк. Музыкант буларак ул уныга килеп без предложение эшләнек. Ул килеп безнең мән эшләй баштаны. 1 ел эшләгәндән соң уже уйлана башлады. Монда минең ерим килеп сыкты, будан булмай. Хәзер ул уже үзенең гаиләне һәм карап төркемдә. Ул уже ябай гына кешеләр булганга түгел, ябай гына уныга музыка түгел. Ул уже безнең менән эшләй. Әйтәйек, мына киләсәккә тере тавыш безнең республикага эстрадала булган өчен. Безнең курайды бөтә ил дөньяга күрәтергә. Чөнки, һәйбәт тавышлы көйләр булһа, курайды тоже икенче яктарда матур итеп күрәтергә була. Менә безгә күп урыстар әйтәләр. Нишләп һез йырдарыгызды тәрҗемә итеп урыс телендә эшләп сыгармайгыз? Чөнки бит ул нисек икенчеләргә караганда һездеке текәрәк тавыш сыга дип инде. Моңлырак. Шулай. То есть унан без эшләйбез фирменный тавыш булган өчен. Мына шул бишбармак төркемен ярар, мына без көйргәзелә дип әйттек бит инде. Мына якын тирәлә, мына мәсәлән Өфөлә мөмкинме ишетергә? Әлбәттә, мына без Ришат менән хәзер гитарала уйнап кына, ябай гына бернинди колонкага гына тавыш тыңлагыз киһә, без иртәгә Йөрәгем йырлай дигән кальянныйда. Нәмәкәй Илгизгә дусыбызга барып, уның онда матур гына сәхнәһе бар. Шунда рәхәтләнеп, теле тавыш тыңлап кайталагыз. Онда зур колонкалар менән кыскыртып торып, нәмәкәй тавыш булмай, акустик рәвештә концерт. Димәк, һеҙҙе иртәгә тыңларға мөмкин. Әлбәттә. Саҡырмайҙар әле ул дуҫтар нишлә. Һораны ултырата. Концертҡа нисек эләгергә икән. Әлбәттә, бында нисек, мәсәлән, йөрәгем йырларға киләһәң, ниндәй дә булһа билет алырға кәрәкме? Ҡайҙан алырға? Әлбәттә, онда инеү 300 һум була. Калганы онда күңелгә нисек сәйесеп була, ашарга була, рәхәтләнеп көйҙәр тыңларға була. Мына инде, был инде рәхәтләнеп күңелгә ял итеп кайтырга була. Бында беҙгә ҡарағыҙ әле, WhatsApp-һандарын ҡарамай ултырам әле. Хәйерле кис, был егеттәрҙең эләктереп алһалар нимешләгән икән тигән, әллә зурайтып алғанмы дип һаҡал тураһында һорағанда. Мин дә көтөп ултырам, ҡалса уның тураһында һорау бирәләр икән дип. Был һаҡал бигерәк тә ҡыҙыҡ ул, сөнки без йәйгеһен клип төшөргән ваҡытта миңә ҡыҙҙар төрлө матур үҙенә ошондай сәстәр үргәндәр. Сәстәр үргәндәр дә, мин әйтәм, уларҙың саҡ ҡына ни ҡалды ла, әйҙә һиңә лә эшләйек дип. Мин гөрө, әйҙә, нимә, клип. Ише уныға ошолай тип тора икән. Уртаһынан ғына эшләмәгәндәр, ошай ситяҡтан һаҡалда эшләгәндәр. Аҙаҡ шуна клип төшөрҙөк тә, мин ҡыш булғас уйлайым, саҡ ҡына үҙемә йә итергә тим.
ял итергә һәм яйтергә ошо һакалды эшләп. Күңел күтәрергә. Кешеләр күрһә елмая. Мына тагылы хоролар келгән, безнең вакыт кызганска каршы әт калды. Егетләр, бик шәп йырлайһыгыз, һезнең концертларыгыз бигрәк ямьле була алыр зур дип әйткәннәр. Әлбиттә. Хәерле кич, егетләр, береһен баласагынан беләм, афарин, бик шатмын дигән. Тура эфирда күрүгә, гаилә турында бер-ике һүз әйтеп китһен әле, бик шат булыр инем. Ирина дип язгандар. Ирина? Ирина Хораша, кәлеш алганыгызмы, юкмы? Балаларыгыз бармы, юкмы? Әйдәгез, тигә барлау үтә. Минең ике гаилә. Беренче гаиләнең ике бала, икенчесендә ике балаһы бар инде уже. Синең үз гаилә. Үз гаилә, ише биш бармак бар. Мына шуны. Без бөтәһен дә гөрләп яшәйбез, бер-беребез белән аралашабыз. Минең беренче хатын Мирас ансамблендә эшләй, икенчесе филармониядә эшләй. Димәк, бөтәһелә творческийлар. Иҗади кешеләр, һин кәлеш алганыңмы, юкмы? Юк, мин әле кәләш алмадым. Самозанятый. Эзләп йөрим. Ядыгыз. Саксофонда уйнап күрәтәм. Саксофонда уйнайм, любой коралдарда уйнайм. Шуңа ядыгыз. Хөрмәтле достар, мына шундай шәп Кумызда сиртә. Кубызда. Унан тыш бит инде, һин фортепианола уйнайсың. Баянда уйнайсың? Баянда уйнайм, кәрәк булһа. Кәрәк булһа уйнайм. Достар, мына шундай шәп егетләр. Кәрәк булһа өйрәнәм ти. Шундай әгәр дә шәп егет теләһәгез икән, мутлак рәвештә кушылыгыз уга һәм инде концертларына йөрегез дигән. Без бит инде гаилә дип бушка гына әйтмәнем был оркестрда. Был оркестрга дөресен әйткәндә һәрбер темпераментлы егетләр килә. Мына эш булганда бит инде әлбиттә кушылып эшләгәндә уларны дөрес итеп тоту, дөрес итеп тәртип булырга тиеш булыр. Тиеш бит инде. Был тәртип нисек булдырыла? Бездә тәртип, мына бер-беребезне хөрмәт итеп бер яктан аралашу. Чөнки без баягы әйттек бит инде, ул безнең эш. Нәмәкәй, әйтәк, безответственно килеп караһаң, бездә озак торып та калмассың инде. Икенче яктан бер-беребезне хөрмәт итәбез. Мына һин кешеләрне хөрмәт иткәндә эшкә һуңлап килмәйң дә, һине 20 кеше көтмәй бер кешене. Шулай, бында икенче яктан мына егетләрне башта музыкантларны сакырганда озак итеп һөйләшү, чөнки аның ягында психология ягы бар. Чөнки хатымдар аңлай бит инде мына. Мин егетләрмен пошел поиграть, нәмәкә оркестрда уйнап киләм. Нимә эштәгез инде? Әллә менә яңгыр язабыз. Мына шундай караш бит инде. Икенче яктан ул зур эш менә. Ултырып бер yer гына язу, аны уйлап сыгару. Шул даже килеп бергә ултырып, онда бер-беребез белән аралашу, без озак итеп һөйләшәбез. Партитура язу да, ул беләгез, шундай зур эш бит инде. Һәрбер инструментның нимә уйнаганын язу. Әлбәттә. Һуңнан бит инде моны һәр сәхнәлә карайлар да, бу егетләр моны шундай энергетический яктан. Аның өчен еще күп итеп репетировать кирәк. Моны Ришат саксофонда уйный, мин туба белән торам. Мен ул туба белән ыргыйм да еще кәкрәйтеп, еще ярдап ташлайм. Һуңнан башка еще бейһең. Мурат Курайда заңгыратып һызгырып тора. Онда тында тигез булырга тиеш, профессиональ яктан һәйбәт уйнарга тиеш. Өстәп йырлап та ябарга кирәк. И без шуны аша дип кына репетиция вакытында шул нәмәгә киләбез. Менә дисциплина әлбиттә. Ул нәмәләрдә без һөйләшәбез алдан ук. Без тырышабыз расписаниялар эшләргә. Но әйтәйек, ул не всегда так идеально получается. Шулай дип, достар, беләһегезме, мин бик шатмын ошо эфирга һез килгәнегез өчен. Безнең кызганска каршы эфир тамамланды. Һезгә барыгызга зур рәхмәтемне беләм һәм әлбиттә иҗади үрдәр теләйм. Озын гомерле, һаулыклы булыгыз. Шулай дип, ысын күңелдән зур рәхмәт. Бик шатмын ысын күңелдән һәм ошо эфирдә ямьләндергәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Достар, безнең концертларга йөрегез, без һезне яратабыз, һез безне яратабыз. Алла бирһә бездән күп итеп торып хиттар көтегез, без һезне тәмле бишбармак белән һайлайбыз. Шулай дип, хөрмәтле достар, безнең кызганска каршы эфир тамамланды. Бүген бездә Бишбармак оркестры егетләре, музыкантлары Васил Гафаров һәм инде Ришат Рәхимов булды. Без инде һезгә хәерле кистәр теләп хушлашабыз. Һау булыгыз.